Вахарий наьха хьашташ кхоачашдарах йоккха моттиг дӀалоац «Газпром» яхача предприяте. Ала деза, балха къахка боаца, дегӀаца низ бола дика профессионалаш хила боагӀарг укх мо йолча метте. Цу могӀарех ва таханара вай программа турпалхо. Ӏусман, аьрда хила. Марша валда, салам алейкум. Ва алейкум салам. Хьамдат, шо гафат, шо димокс. Балха воагӀаш вий хьо? Даьла ший аьнна дале. ХӀанз вай телехьежархошта белгалдаккха вай, вай «Газпроме» моттиге да оаха МагӀалбике. Укх чу слесарь болх беш ва Эльмурзиев Ӏусман. Ӏусман яхаш. ХӀанз оаха Ӏусманаца дӀахьош балхах лаьца, дӀахо фу да, мала да, цу балхаца дувзаденна дола хӀама белгалдаккха вай. Ӏусман, мишта болх? АлхьамдулиллахӀ, болх дика ба тха. Дала ший беркате болба. Даьла раьза хилва, Дала беркате хилба массане. Из болх шоана безаш хилар, наьха хьашт кхоачаш хилар тешал да, шо ший хана балха хьадоагӀаш хилар. ДӀахо укх гӀишлоча чудовргда-кх вай. Таханара хӀанз белгалдаь мала моттигаш я ваха веза, ховш да е хатта деза да? Ховш да. Ховш да. ХӀана аьлча, вай бер болх по графику ба. Цхьа журналаш да, схемаш я, болх ба тхо по схемам. Эггара дикадар да из тӀаккха. ДӀахо дӀачувода-кх вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏусман, дӀачувода-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум. Со оагӀорахьа кхоана баьнна бий, цудухьа хьо цхьачакхувргвац. Да. Мала оагӀорахьа даха деза вай? Чудовр вай. Аха. Тхо чудайийлар пхьараш, слесараш болча, Ӏадато дӀадехаш долча тайпара шоай лерхӀамца, беркате, Ӏимерза болабу цар шоай болх. Ассаламу Ӏалайкум. Болх беркате хилба. Болх Дала беркате хилба, марша валда. ХӀама дий массанахьа, могаш дий шо? ХӀама дац, я. Ӏусман, хьа болх моттиг ер йий? Е. Ер са мастер ва. Аха. Укхаза пхи мастер ва. ХӀара дийнахьа, хӀара участке мастераш ба ерашта. Говзанчаша шоашта тӀадехка декхараш довзийча юкъа гӀишлон викалаш вӀашагӀкхетараш дӀакхухь хӀара ерригача. Керда этта хаттараш дашхаш, мугӀарех вӀашагӀкхийтта, ца хоадаза санна массане барт болаш леладу цар МагӀалбика районера хьал. Там вай латташ на повестке вопросы же исполнения протокола устава АР 56, хьалхе даьнна латташ мери вай пункташ озвучить даьд. Так, там, где до конца рабочего дня, где в исполнении йолаш пункташ, где по срокам ала деза вай, каждый ший ответственно волча, где. Цул тӀехьагӀа, где, цхьа протокол дар вай, где, 3865 за подписью главного инженера. Же ер вай, где, по срокам. Цо, где, по этим пунктам, где, по срокам ший йолаш, каждый ший йолаш пункташ исполнить даь, из отчёт дӀаяхьийта вай там. Так, вай, где, самый важный вопрос, вай, где, 27 января проверка вай хӀама вай МРГ с участием главного инженера, полностью проверка баьнна, где, вай хьалха яь йолаш проверка. Хинна йолаш акт, цар оттаяь йолаш акт, из поднять даь, где, цу тӀа вай кхоачаш езаш вопросаш, где, хьакхоачаш ца езаш вай йиса йолаш вопросаш, где, цигача уже вай хьакхоачаш ергйолаш, нагахьа санна, где, вай низ кхоачаш еце, где, вай, именно вай участкаца, вай низаца дӀахо йолаш, где, проблемный вопрос, где, управление. Хьакимашка дӀахо дӀайохкаш, из каьхаташ кийчде деза вай. Уж вопросаш я вай, где, дӀахо, где, нагахьа санна шин вопрос яле. Данил, вай выдагӀа вопрос, там болх дӀабахкийча болаш бий вай? Ба, да. Шоай по графику дӀаболхаш кийча баьнна бий? Ба, да, деррига кийча ба, да, бахмаца. ТӀаккха, Амир, вай аварийни службе кхоачам болаш бий? Болх вай баргижа смена. 9 сахьат даьннача хана денз 6 сахьат даллалца оршотденгара пӀаьраска денга кхаччалца я балха. Иштта хӀара ден тайп-тайпара оттаяь маршруташ я мастераша чакхбовла безаш. Уж еррига 12 яле а, ваха веза моттиг бе-бе нийслу. Тахан вот Лермонтове вай маршрут таханара. Иштта болх ба-кх вай. Болх кхоачам болаш ба-кх вай? Болх вай пока кхоачам болаш ба. Боацаш кӀезиг-кӀезиг из деш тхоай дохкаш да-кх тхо укхаза. Аз нахьа Ӏусмана декхар тӀадиллар-кх, дӀаваха веза моттиг белгалъяьр. Да, да. ДӀатӀадилла декхар мишта кхоачам? Да, Ӏусман бакъдар ший болх дика хьабеш, хӀама каждый дийнахьа ший хӀама чакхвалаш, тешаме болх болаш ва бакъдар. Ший хӀама дика леладеш ва. Ший дика саг ва бакъдар. Иштта дохкаш да-кх тхо. Ӏусман, тӀаккха дӀахо вай болх дӀахо баккхий вай, дӀахо даккхий вай. Даьла шандар гӀо да вай. Ший вахара урам санна еррига шахьар йовзача Ӏусмана шийга ваха веза моттиг мастеро хьааьнна, низамо дӀаехаш йолча кхерамзлен тӀахьийхача рапорт яздар мара кхы юкъ яьккханзар. Давай, вахарса. Давай, дика нал, тховса. ХӀана аьлча, уйлаш балхаца йола говзанча духаргахьа балха кечалах вуза ва. Всё, дика да. А, да, да. ХӀара даькъе мел вода болхло шиш хила воагӀа. Из да низамах Ӏооттадаь декхар. Дувца эшац мел кхераме да газацара гӀулакх. Цудухьа уллувар лораве, чоалхане хӀама ца хилийта хьарчан декхар да. Хьо цхьа болх отпуска ваха или больничный ваха, либо хӀама хуле, цу хана мастераца дохад тхо. Участке арадаьле мастераца хьалдахе тхоай. Проверки момент хьаювхаш дар аз. ХӀанз, Ибрахьим, то же самое. Вай хьалха дахача хана, ший из манометр кӀал, кӀезиг-дукха духьал, утечка мо цхьа хӀама хаза из дар аз. ХӀанз хьожаргда вай. ХӀанз хьожаргда вай, устранить яь. Яьни, аз хьожаргда вай, знал, андр. Цу хана давлени кӀезига латтар вай. Проблема хӀамаш хиннад вай, хиннадий? А, яц, да, проблема уж хӀама хиннад, хиннад. Ибрахьим, хьайила хьай. بسم الله الرحمن الرحيم. Аз хьайила? А, хьайила. Цхьаннахьа газ хьаухаш моттиг йий хьожаш, хила езача боарамах чакхваьле хьожаш слесарь. Ше дӀатӀаэтта моттиг бехктокхаме йолга кхетадеш, харжача наькъа толам чакхвоал из. Ший беш бола болх тхона а белгалбе лайра Ӏусмана. Ӏусман, хӀанз фу деш воалл хьо? Со хӀанз газах хьожаш ва, на утечку газа проверяю. Ший чоп оттаелча ховш хул-кх? Ховш да. Мичара дӀайодаш я газ ер, Ӏусман? Ер газ, ГБЗ завод дий вай, посёлке Южный. Тиша латт вай центральный ГРС. Тича хьайоагӀаш газ на район. А, тича хьайийна, кормсовхоз, Зязик-Юрт, посёлок Южный, Вознесеновский, хребет гӀолла хьайоагӀа ер газ. Ер я вай хӀанз центральный вход. Элмарзнаькъан Ӏийсай Ӏусман ваьв 1967-ча шера ноябрь бетта 22-ча дийнахьа. 2000-ча шера рузкъа даьннад укхаза балха хьааравала. Цу хана дезденнача хӀаманцара цӀакъасташ ший волча метте тешаме волаш хьавоагӀа. МоллагӀа юрта укхунца хоттаденна хӀама хилча, шо дакъа хьадаьхкай дӀакъовла дезар деций? Де, АДС я. Аварийно-диспетчерски служба я тха. Ага. Цар телефон дӀатехе. Из хьалбоах. А шо юрташка наха хоам дӀабу ма хургбий оаш? Бу. 112 телефон дӀатехача, цар сразу оповещение ю. Газ дӀакъовла яхаш. Уж хьалбаьхке, утечка устранить ду. Ну, хӀанз, цун утечка корайича, аз сай рапорт дӀаязъю. Цун рапорт тахан хьа ма деннадий мастеро. Цун рапорт аз язъю, выявлен утечка аьнна. ТӀаккха 104 телефон дӀатехе, уж хьалбоах. А, на месте устранить дой, кӀал график я са. Во время обхода выявлена утечка газа, там, ГРП, номер такой-то, аьле. Во время обхода был устранён. Или сварочными работами, сварки, или доагӀаш царна ер фланцевое соединение, трубкаш подтянуть де, утечка дӀайоаккх. Иштта болх ба тха бар. Е болх дӀаболабеча хана сона мастера инструкци хьалу. Инструктаж хьайи по газоопасным работам. Инструкци хьаелча, тӀаккха тха болх доагӀа. Ну, пока по сегодняшний день хӀама хиннадац тха. АлхьамдулиллахӀ. Ӏусман, е болх болабар мишта хилар хьа, дийшар Ӏа, е фу хилар хьа, дувцар? Дер дий хьона, со Казахстане цӀавенача хана, балха эттавар со, слесарь третьего разряда ВДГО. Из, шин шера болх баь. ТӀаккха заявлени язъяь на перевод. ТӀаккха слесарь-обходчиком третьего разряда. ТӀаккха аз болх беча хана, дика специалисташ бар са бараш. Мастер вар, Даьла гешт долда, Хамхой Башир вар тха начальник участка. Цар дуӀан вар со болх бе аьнна. Царца балха вена иштта, мишта оал гӀазкхаша, набрался опыта оал. ДоӀа валар са кхы болх бе. Ер болх лелабеш вола саг гӀаш никъ бе аьттув болаш, массанахьа дӀа-хьа кхача кхоаваш хила воагӀа. ХӀаьта вай программа турпалхо хӀара ден санна оттам хулаш, ловзар годаш санна дег гӀозйолаш кхоач лоацача хана кхыдолча даькъе дӀа. Хозача къамаьлашта тхона никъ лоацбеш санна, балха новкъосташта иштта дика оагӀув ба из. ХӀара маршрутах 2-3 кило, 2, 3, 4, 5 километр хул тха. ХӀанзара хьажача, йоккха промежуток мичай ер. Та 700-800 метров ер я. Так, 4 километр цхьа лакхе чакхдаьлар вай гӀаш. Иштта моттигаш я. ХӀара маршрутах тха график я. Маршрут. Цу маршрута яздаь латт. Диаметр газопровода, протяжённость газопровода. Так, абоненташ хул вай. Цу газопровода, да. ХӀара иштта лела йо. Ӏусман, болх дика бовзаргья, масала, вай хӀама терко еш хилча, экзаменаш хул хилац хӀара шера. Из экзамен дӀаялар мишта хул шоана, белгалде вайна. Дар бакъдар аьлча, строгий экзаменаш дар я, строгий я. Шин бетта я, участке кечлу тха. По технике безопасности инструкцеш иштта хул. Так, цига хьалдахача, тхона билеташ хьалу. Пхи-ялх вопрос хул цига, ответить ду я. Цхьан билет, да. Так, дополнительно лу кхы. Иштта болх ба. Ну, спрос, бакъдар аьлча, на экзаменах чӀоагӀа хул. ДӀаяла дика аьттув боал. Дика аьттув боал по участкам. ДӀахо хӀанз болх дӀаболабу-кх вай. Ер надземный газопровод я. Ага. Да. Ер хӀаьта моттигаш хьажа везаш хул? Хул, хул. Ер СохчийгӀала газ я, ер хьалда вай лакхе головной ГРП яр. В 2024 году оттаяь оборудование, из газопровод. Дика аьттув баьннаб тхо, да. Ер новый, ер цӀена газопровод йолаш, уже атта да тхона лела. ПаргӀато я кхы? ПаргӀато я. ПаргӀато я. Ӏусман, ши иштта лакхал я из? Я. Стандарт я ер. Стандартный я. А масса метр шура лакхал мел хила еза из, Ӏусман? 4 метра я. 4,50. Подземный газопровод еш хул тха. Ну, уж хӀанз пластиковый трубаш я, дукха мел йоах хӀанз чуйолаш латт. Уж намного качественный я, безопасный я. Дика аьттув боал тха хӀанз ер болх бе. Аьшкан трубаш йолча хана, бакъдар аьлча, потеряш дукха хулар. Даьга цӀенош дар вай. Хул цу моменташ хиннай тха дегӀан. ХӀанз Даьла къахетамца уже из моменташ дӀайолаш латт вай. Ӏусман, хьалхалера газ я. Тахан, масала, лаьтта Ӏо ма южий, южийций газ? Юж. ТӀаккха кхераме деций из тахан, масала? Вешта газ хьачутувсаш хӀама ду нах даций? Несанкционированный, цул мугӀа хӀама дац. Подключение еш хуле, уже незаконное потребление газа йицан йодаш яр. Хищение газа. Хищение йицан йодаш. Так, уже материал, деррига хӀама, отключение, слесарь, то, тем более, слесарь. БӀаргадайий, подать ву саг. 104 телефон дӀатехе, заявка да аьле, иштта незаконное потребление йодаш аьле, наряд айя, отключить де, участковый, из мо моттиг хилча, аз рапорт дӀаязъю аз. Во время обхода выявлено несанкционированное подключение. Хьалъяр я примерно разводка. Ва я стандартная разводка я. Ол яц дӀаяьккха, примерно, шийна езашка хьалу кӀалгӀолдани цу чакхйоаккхаш, ларда Ӏурги доаккхаш, примерно, цу йоаккхаш яле, из уже нарушение йицга йоагӀаш яр. Вай программа турпалхой цӀагӀа волча ханашка чарахьа леладеш вале, укхаза газацара болх бу цо. Сакъердаме хилар цунна ший къамаьлагахь цо хьоахадаь дешаш. Балха волча хатар нийсдола хӀама даь ца хилар, хьунагӀа вахача акха де аьттув боалаш ца хилар а. Мишта я шун газ? Дика. Кхы проблема йолаш хӀама дий шун? Да, да. Да, акхара. Дала беркате хилда шун газ. Новый хьачуванда, хьажа. Да, проверять деш лел тхо, обхода лел тхо. Керда газ хьачула. А? Керда газ хьачула, дика хоза хийтад, хийтадеций? Да, хийтад, хоза улица я тха. Ди чакхдала гарга дац, бакъда Ӏусмана декхараш дизача боарамах кхоачаш хинна «Газпром» гӀишло чудаьхкар тхо. Эксплуатаце долча гӀулакха кулгалхо волча болхлой чубаьнна, шоаш баьхьа никъ кхоачаш хилар тешал деш, балха толамаш хьоахадаьр. По второму маршруту чакхваьлар со. ГРП чу хьажар со, вход 6 и 4 латт. Ужин газопровод чакхваьннав со. Мыльный улица царна чакхваьнна, утечки я не выявил. А несанкционированный гучаяьнзар сона. ТӀаккха абонент волча дӀачувахавар со. Газ мишта я? ЧӀоагӀа раьза яр. Газ дика йоаг са яхаш яр. Яха сагӀа долда яхаш, чӀоагӀа дӀадаьхар кхалсаг. Чакхваьлар со тахан болх. АллахӀа беркате болба хьалал. Амин. Охранный зона хӀама нормально дарий цига? Нарушени яцар цига. Дика да, дика да. Дика ба болх дӀабодаш бар, иншаллахӀ. ТӀаккха эшаш. Даьла раьза хилва. ХӀама дарий цига? ХӀама дацар пока. Газоанализатор царна головной ГРП чу хьажар со, тӀаккха дополнительно мыльный мусор царна чоп тӀа. ХӀама дацар. Всё, геттара дика да. Муса, тӀаккха де дезаш бес оформить да, всё, всё. Долда хӀама. Всё, да, да, во, цу ши дош да, аз Ӏусманах лаьца. Да, белхаца царна пока вӀаштӀехьа ца боагӀаш хӀама нийсденна дац. Дика болхло ва. АлхьамдулиллахӀ. Ва доккхал да е хилар. ДӀахо долча хӀамана тхона накъавоагӀа саг ва ер. ДӀахо дӀаваха, Дала низ лолба. Даьла раьза хилва. Из хьал ловзаш ма йий вай хӀаравар. Цу газаца царна связан дар, хӀанз бӀаргагуш ма дий вайна из. Пока цига дехьаваьнна, е хьалгӀоча метте, е хоам ца беш, цу моттиге пока тхона нийсъенна яц. Значит, ший беш бола белха царна, ший последователи луш да цу хӀаман. Утечка выявить дича, аварийно-диспетчерской службе, цига сразу же звонок хӀама хьатоха. Цул тӀехьагӀа мастерага хьатоха сразу же, соответственно, услуга хьатоха. Иштта хоам дӀа-хьа лоаттабоагӀаш тхона юкъе. Болх пока де, гӀалат ваьнна, тхона юкъе нийсденна дац. «Газпром» компане 90 тайп-тайпара болхло ва, царна юкъе ялх мастер волаш. Программа чакхйоалаш шийга долча хьакъехьа йистхилар лайра Ӏусмана. Цу ши дош гӀазкхий дар аз, хӀана аьлча вай мехка бах, гӀазкхий бах, туркий бах, гӀалгӀай мотт ца ховш. ЧӀоагӀа дар аз. Генеральный директорга а дар аз, инженерга а дар аз, главе республики я тоже бы обратился бы. Сейчас у нас в Малгобекском районе по Ингушетии у нас прокладывают новые газопровода, ставят новое оборудование. Я хотел бы от своего коллектива и от Малгобекского района поблагодарить наше руководство, именно генерального директора, главного инженера и главы Республики Ингушетия. Глас народа — это Божий глас. Люди видят всё, и хорошее, и плохое. Но сейчас, в последнее время, люди благодарят людей, этих начальников наших, за то, что они вот так вот делают, хорошо они работают. Прокладывают линии, ставят новое оборудование. Поставка газа населению, уже таких проблем у нас нету. Хотел бы я поблагодарить от имени нашего коллектива и от Малгобекского района этих людей. ХӀанз санна хьай болх алсам боахаш, ди тӀехьа толамаш доахаш, беркатах диза хилда хьа хӀара ди, Ӏусман, могаш-маьрша хилда.